Kai dii ene? Wa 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 enkang oltung'ani ena naa gate gate ena gate ena gate ena. Enetii oltung'ani oota gate naijo ena naa ore ninye iyiok emilanko mikiata irura ake nigaraki enkaji, migarakino enkaji. Olemayian penyo tenapuku ene tenaishori ninye matamanya ake ena gate. Yani ketii oltung'ani omanya ene ore tadii sininye ole nkaku oji naa kakwa ake orgavanai kore duo security kake inakata iboitie nchoo duo kore taa kore kore nelio yes yaani oltung'ani omanya ena ang oltung'ani maipang tena ang imaua kuna. Penyo mailepie ena long amu penyo naitoki ena long aitosha kutoka taisere amu keeku kagira ake adaa naitiringa nena ang nemapuku doi kanyor enaikash ninye naosh nkibokoni mia moja naton tenewueji. Ng'ura doi, ng'ura doi, ng'ura. Ashe Enkai, magira apuku tena ang nanu. Afasali waniwe, afasali. Yani emany oltung'ani enakop egira ake anya endaa nitulia, bas atayiolo taa. Ore ene magira apuku. Yani oshi iltung'anak nai kura tiang tidie nelotu ninye ole nkapu ajing atua ajo naa sinanu enkaji osoit sidai smart. Yani enkang ole nkapu ena? Ole nkapu. Yiolo? Atabawua taa doi. Aing'ua ang. Airriwua entasat paalotu naa airoroki. Asi naishoru taa doi nkuti tokitin. Aata doi kule naoto tene. Aata taa doi esamuli. Eji ore piintoki anya mpuka nipik aiko taa nejia. Okulie tokitin kumok. Nikira ake ninye supati. Sidai taa dii ang pii. Sidai ilasheta naa ng'ole lasho ng'ole enyamali ng'ole natii ang nedumu duo sininye ole nkapu enyamali tiang eyieu nidong iyiok eji amu etoki nkolasho naisiku taa najo "Oi, kalo ninye nanu alotu aton tenaalo neeku ekiutaki duo iyie naitori amany nanu tene enkaji naitori atonie asi naitori nanu aitirring'a tenewueji nikitutaki duo jikoni metaa nanu otii endaalo e jikoni emeyie amaa naa iyie Mikintoki naa dii ayiolou aa iyie, amaa piitii iyie. Kanyoo iyie pee milo enkang ino? Maata naa dii ninye enkang iyiolo sii ajo ore sinche irkiriko, kegol ena siai oleng. Ore nanu naa endaa ang anyayie endaa, subuhi, nanya enda nkae lunch, nairrag idia. Emetii sikarini enaang oibung iltung'anak ooponu ake pesho? Atejo nanu maibung'a naa ekinyaanyuk. Ai ai tine taadii aifauluo. Ira ole nkapu lai kake Ee. kayieu paa lasima piishuko. Paashuko ang'. Paa kanyoo pee iyawua esamuli niyau nkulie daiki tene? Ai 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 ormanagu amaa naa amu ketii pookin ene. Neeku iyieu ning'as alo ayierisho? Ee, jikoni dii etuutakaki. Paa miyiolo ajo ore jikoni naa enentasat? Amaa taa dei sininye entasat. Kajo meeta oshi entasat fujo. Paa miyiolo iyie ajo ore oshiake ninye oltasat Matang'as aanya liang', isidai ang'. Lolo yiok nikiserian. Ee kipembe apa aelong. Ore tenkitok, erito enkitok oleng. Mayiolo ajo kaa nyamali nankai naibung'a ilo likae motoi. Erito enkitok oleng. Asi. Ishomo aisitaaya toolpolisi? Iyie duo oyewuo aisitaayie amu iyie oshi likae duo oshi naa duo oure ele orere. Ekiure dii iyie oleng. Aiko taa nejia. Ore pee ining ormorei otejo nikiure iyiook pookin oleleng'u neure ninye enkitok, kai apa intumama ina story ino? Ai eitu nanu aning. Ai eitu nanu aning ena naji ake jikoni niyieu enyaanyuk oina. Amu amaa naa jikoni eme kepuoi ake naaji jikoni neyieri enkurma nepuoi. Tenaa kitii iyie lapa ojo orgavanai opishi. Aya aya. Itu iyiolo ajo kaanyor. Itu iyiolo ajo kaanyor. Ore ninye iyie ore nanu pairura nai ore paadamu naa kaning atishipa oleng. Asi ore enoyonte neijo neijo enchilingi neijo shirini neyieuni naa enoshi kumi naitayunyieki. Asi enkae taa dii ena nai naifaa naa pee amu transaction. Ore iyie iyie transaction neeku enijo enkerai ishirini nishori kumi. Piitaunye naa. Piwithdraw. Amaa naa withdraw mitau naa maana enoshi e Safaricom. Kemetii naa nena kulie. Asi najo taa ntoo matabau. Mamus paabau naibok irkulikae tung'anak otii ena gate ino. Tujuto lelo tung'anak muj. Paa mee sikarini lelo. Sikarini? Kang'ae orrip orgavanai enejuti? Nanu itoria arrip kutoka taata. Nanu orrip ina ang. Naa kara dii ninye ore dii ninye nanu. Kayiolou oltung'ani leton ninye eitu elotu ajo kilotu ayaki ina nyamali. Neeku jikoni tutakaki duo jikoni. Tang'asa shomo tuku emilango. Naa kaisumai taa doi. Inasa inasa ntokitin natii inewueji. Kinchoo. Paa kanyoo dii nalo nainosie entoki tendewueji naa sinanu nkumu amaa naa nkumu ninye. Neeku duo naisotie kuna ile. Meyiolo payian ninkumu. Kinya naa amu nena enyamali naewuo naa lele yie lemena nkishu tenaaji. Kang'ai yie nikitoliki ajo iyiolo olgavana enkumu, kang'ai eji enkumu? Miyiolo nkumu? Ayiolo, itu aikata aning. Naa ninche naagira aitoti ilewa tiong'ata. Ore piijo ajo amu ijo soit, Ehe. ibik nkolong'i ong'wan naa enkare ake iwokito, enkare ake, enkare Neeku ake. inyanya isoitok? Nya, nya menya irpayiani, nya menya irporor. Ah, neeku sii nai ina shirini nai paalotu loitie naa amu ninye taa naibung'ita. Aye, shomo toomonu isikarini. Shomo toomonu orusa. Ya. Shomo toomonu orusa toosikarini. Eh. Eh, amaa naa duo iyie taata sikarini. Eh. Shomo pee Ore nena le. Etii dii mama Kaure enewueji. taadi, kaure taadi oshi oleng. Eh. Mama, ore duo nena le. Kake eleng sininye entangile. Keleng ena tasat oleng. Aing'asie apa nanu. Enasa duo oshi naleng. Kaishoru entoki nainosieki. Kaishoru entoki naisotieki. Ore kule naishori ele payian loo oloti. Baas. Shomo totona tendewueji. Eh, tiai. Totona toloip tende. Eh. Mpasha kuna le, iyiolo aipasha kule? Kayiolo, kayiolo. Eh. Mpasha duo. Aipashaki. Kayiolo. Kake imbung aibung'ie imbung esidai. Eh. Pemepuku naake esiote. Eh. Ore ake taata piimbung esidai aikonji. Aiko nejia. Ee. Nimbung'ie ena keene Ehe. ena toki peemelo. Peemelo. Nimposh. Paimposh. Nimposh. Aiposh. Ee. Naa Kake nkikombeni taa aja ena? taata iyie eneba. Ee paa kajo sawa. Ee, Yau duo mama. Shomo tooko akiti. Ee. Kake tushuku tooloti. Kashuku sa taa kala aiko. Ilo ake aya oloti le first lady. Ee, roroki naa duo first lady amu etu inyaki dua. Kake niaku oloti lenye. Ya. Ayia. Kaji eokieki? Shomo oloip tine.